Во імя Айца і Сына, і Духа Святога. Амэн. О Езу найміласэрнейшы, Твая дабрыня бясконцая, а скарбы ласкі невычарпальныя. Бязмежна давяраю міласэрнасці Тваёй, якая понад усе Твае справы. Аддаюся Табе цалкам і безагаворачна, каб такім чынам жыць, імкнучыся да хрысціянскай дасканаласці. Горача жадаю пашырыць Тваю міласэрнасць праз выкананне спраў міласэрнасці як для душы, так і для цела. Асабліва клапоцячыся пра навяртанне грэшнікаў, несучы суцяшэнне тым, каму патрэбна дапамога, хворым і засмучаным. О Езу, аховай мяне як сваю ўласнасць і сваю хвалу, і хоць часам я дрыжу ад страху, усведамляючы сваю слабасць, але ў той жа час бязмерна веру ў Тваю міласэрнасць. Няхай жа ўсе людзі своечасова пазнаюць бясконцую глыбіню Тваёй міласэрнасці, даверацца ёй і праслаўляюць яе навекі. Амэн. Езу міласэрны, прысутны сярод нас, дзякуем за ўсе атрыманыя ласкі і перапрашаем за грахі нашы. Просім Цябе за душы вучысці церпячыя і за канаючых. У цішыні давяраем нашыя просьбы, усе сабраны на гэтым набажэнстве. Таксама даручаем просьбу тых, хто злучаецца з намі праз відэатрансляцыю ў інтэрнэце. Асаблівым чынам інтэнцыя сённяшняга дня будзе маліцца за будаўніцтва нашага санктуарыя, за нашых ксяндзоў Яна, Александра, Геннадія, за нас прысутнічаючых, за нашых дзяцей, унукаў, і лёніка святой сястры Фаустыны. Сёння я зразумела, як неахвотна Пан прыходзіць у святую камуніі да адной душы. Ён ідзе ў гэтае сэрца, як у таямніцу, на муку і цярпенне. Я перапрашала яго і ўміласціўляла за гэтую знявагу. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, ласкі поўная, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Веру ў Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, і ў Сына Адзінароднага, а Пана нашага Езуса Хрыста, які быў зачаты ад Духа Святога, нарадзіўся з Дзевы Марыі, замучаны за нас пры Понцкім Пілаце, быў укрыжаваны, памёр, адышоў да адхлані, на трэці дзень уваскрос, узышоў на неба, сядзіць праваруч Бога Айца Усемагутнага, адтуль прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых. Веру ў Духа Святога, святы Касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэнне грахоў, уваскрашэнне цела, жыццё вечнае. Амэн. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе душу і цела, і кроў, і боскасць наймілейшага Сына Твайго, а Пана нашага, Езуса Хрыста, каб перапрасіць за грахі нашыя і ўсяго свету. Дзеля Яго павеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста, каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе Душу і Цела, і Кроў, і Боскасць наймілейшага Сына Твайго, а Пана нашага, Езуса Хрыста, каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста, каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе Душу і Цела, і Кроў, і Боскасць наймілейшага Сына Твайго, а Пана нашага Езуса Хрыста, каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго болезненной. Міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі і над усім светам. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі і над усім светам. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі і над усім светам. О кроў і вада, якая выплыла з найсвяцейшага сэрца Езуса, як крыніца міласэрнасці для нас, давяраем Табе. О кроў і вада, якая выплыла з найсвяцейшага сэрца Езуса, як крыніца міласэрнасці для нас, давяраем Табе. О кроў і вада, якая выплыла з найсвяцейшага сэрца Езуса, як крыніца міласэрнасці для нас, давяраем Табе. Езу, давяраю Табе, Езу, давяраю Табе, Езу, давяраю Табе. Святая сястра Фаўстына, Маліся за нас. Святы Ян Павел II, маліся за нас. Святы Айцец Піо, маліся за нас. Благаслаўлёны ксёндз Міхал Сапочка, маліся за нас. Святая Маці Тэрэза з Калькуты, маліся за нас. Благаслаўлёны Браніслаў Маркевіч, маліся за нас. Кіры элейсон. Хрысце элейсон, Кіры элейсон. Хрысце, пачуй нас. Хрысце, выслухай нас. Ойча з неба Божа, змілуйся над намі. Сыне, Адкупіцель свету Божа, змілуйся над намі. Духу Святы Божа, змілуйся над намі. Святая Тройца, Адзіны Божа, змілуйся над намі. Міласэрнасць Божая, бязмежная годнасць Стварыцеля, давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, найбольшая дасканаласць Адкупіцеля, давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, неспасцігальная любоў Асвяціцеля, давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, незразуметая таямніца Святой Тройцы, давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, праяўленне найвялікшай моцы Пана, давяраем Табе. Міласэрнасць Божая у стварэнні духаў нябесных, давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая кліча нас з небыцця да існавання, давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая ахоплівае ўвесь сусвет, давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая адорвае нас несмяротным жыццём, давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая ахоўвае нас ад заслужанага пакарання, давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая ўздымае нас з няшчасця, граху, давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая апраўдвае нас у Слове ўцелаўлёным, давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая струменіць зраду Хрыстову, давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая сыходзіць з сэрца Езуса, давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая дае нам найсвяцейшую Панну Марыю, за маці міласэрнасці, давяраем Табе. Міласэрнасць Божая у аб'яўленні таямніцам Божых, давяраем Табе. Міласэрнасць Божая ва ўстанаўленні паўсюднага Касцёла, давяраем Табе. Міласэрнасць Божая ва ўстанаўленні святых сакрамантаў, Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая ў сакраменце хросту і пакаяння. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая ў сакраменце алтара і святарства. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая ў пакліканні нас да святой веры. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая ў навяртанні грэшнікаў. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая ў асвячэнні справядлівых. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая ва ўдасканаленні праведнікаў. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая палёгка для хворых і церпячых. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая суцяшэнне змучаных сэрцаў. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая надзея для тых, хто ў роспачы. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая спадарожнічае усім людзям заўсёды і ўсюды. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, што абярэжвае нас ласкамі. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, супакой паміраючых. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, нябесная раскоша збаўленых. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, прахалода і палёгка душам чысцовым. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, карона ўсіх святых. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, невычэрпная крыніца цудаў. Давяраем Табе. Баранку Божы, які праявіў найбольшую міласэрнасць у адкупленні свету на крыжы. Даруй нам, Пане. Баранку Божы, які міласэрна ахвяруе сябе за нас падчас кожнай святой імшы. Выслухай нас, Пане. Баранку Божы, які з бясконцай міласэрнасцю адпускаеш грахі нашы. Змілуйся над намі. Міласэрнасць Божая панад усе яго справы. Таму міласэрнасць Пана праслаўляць буду навекі. Божа, міласэрнасць Твая бязмежная, а скарбы літасці бясконцыя. Глянь на нас ласкава і ўмацуй нашу надзею на міласэрнасць Тваю, каб мы ніколі, нават у самых цяжкіх выпрабаваннях, не паддаваліся роспачы, але заўсёды з даверам згаджаліся з Тваёй воляю, бо Ты сама міласэрнасць. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Валадара міласэрнасці, які з Табою і Духам Святым аказвае нам міласэрнасць навекі. Амэн. Няхай будзе пахвалёны Найсвяцейшы сакрамант, праўдзівае Цела і Кроў Пана нашага Езуса Хрыста. Няхай будзе пахвалёны Найсвяцейшы сакрамант, праўдзівае Цела і Кроў Пана нашага Езуса Хрыста. Няхай будзе пахвалёны Найсвяцейшы сакрамант, праўдзівае Цела і Кроў Пана нашага Езуса.